El humo carmesí cubría la ciudadela de Cira como una niebla maldita que devoraba muros, torres y vidas. Entre el estruendo de explosiones y gritos metálicos de los centinelas de hierro, Esteban avanzaba, con la respiración ardiente y las manos entumecidas por sostener la llave de plasma con la que abría compuertas selladas para que algunos civiles escaparan. No sabía por qué seguía ayudando, tal vez era su instinto de mecánico terco, tal vez era algo más profundo que se negaba a morir bajo las ruinas de un imperio alienígena. Doblando un pasillo de columnas fracturadas, escuchó un murmullo apenas audible entre un coro de chispas y cables caídos. Una voz suave, húmeda, como si viniera del corazón de un animal herido. Avanzó despacio, con el estómago anudado, hasta descubrirla, una figura esmeralda, retorcida sobre un altar improvisado de metal y piedra. El brillo de su piel verde apenas se distinguía entre el polvo y la penumbra, pero sus ojos, esos ojos violáceos que lo taladraron lo ataron de pies a cabeza. Ella respiraba con esfuerzo, sosteniendo algo contra su pecho. Era un bulto pequeño, envuelto en una manta hecha jirones de fibra lunar, la tela que solo las matriarcas de Cira poseían como signo de nobleza. Esteban dio un paso, luego otro, intentando no pensar en la sensación pegajosa de la sangre que goteaba del altar. La mujer abrió la boca con un gemido que era orden y ruego a la vez. Tú, humano, dijo, tragando aire como si le costara existir, llévate a mi hija, y huye. Esteban parpadeó. Sus labios se movieron, pero nada salió. Su mirada se clavó en el rostro infantil, dormido, ajeno al fin del mundo a su alrededor. Los muros retumbaban, las paredes vibraban con disparos láser y detonaciones sónicas. Una grieta se abrió junto a sus pies y aún así sus botas no se movieron de ese altar. No puedo, musitó, sintiendo la quemadura de la culpa, yo no. Tienes que hacerlo. La madre alienígena se irguió sobre su propio dolor. Un hilo de sangre verdosa resbaló por su cuello y desapareció bajo la manta. Ella no debe morir aquí. Por favor, humano, prométeme que vivirás por ella. Esteban escuchó un estruendo cercano. Un trozo de techo se desplomó y reventó el suelo a 2 metros de ellos. El calor del fuego lo empujó a la realidad. Extendió las manos casi sin sentirlas. La mujer apartó su brazo y depositó a la pequeña en sus brazos temblorosos. En ese instante, la niña gimió suave, un susurro de vida que lo encadenó para siempre. La madre posó la palma de su mano sobre el corazón de Esteban, clavó en él su mirada de guerrera y madre moribunda. Un juramento sin palabras se formó entre los dos. Un rugido mecánico rugió en el pasillo, los centinelas llegaban, detectaban calor, sangre, respiración. «Corre», fue lo último que dijo la tira antes de soltar su último aliento. Un disparo rebotó en la pared, quemándole la oreja. Esteban abrazó a la niña contra su pecho, envolviéndola con su chaqueta chamuscada. Dio media vuelta, ignorando el dolor de sus rodillas, esquivó cuerpos sin rostro, corrió entre las columnas que colapsaban una tras otra. Un centinela surgió detrás de una puerta rota, descargó su rifle de impulsos y la cabeza de metal rodó por el suelo. El rugido del reactor principal alcanzó su punto de quiebre. Con la respiración convertida en cuchillas en sus pulmones, Esteban saltó sobre un puente derrumbado, rodó por un tobogán de escombros y cayó en la jungla viva que devoraba las murallas de Cira. Allí, bajo la copa negra de árboles carnívoros, protegido solo por la oscuridad y la promesa grabada en su pecho, corrió con la pequeña princesa contra su corazón. Y mientras la ciudadela explotaba tras él en un hongo de fuego esmeralda, supo que su destino había cambiado para siempre. Un año había pasado desde aquella huida imposible. La selva de Terllón, salvaje y susurrante, se convirtió en la nueva muralla de Esteban. Allí construyó, con sus manos partidas y la espalda hecha piedra, una cabaña de troncos vivos y raíces que respiraban con la humedad constante. La cabaña olía a fuego de leña, a hierbas medicinales y a la risa de Lira, la niña que alguna vez fue envuelta en fibra lunar y ahora gateaba desnuda sobre pieles curtidas, recogiendo insectos de alas brillantes como si fueran joyas. Esteban aprendió a cazar silenciosamente, a no dejar rastro entre las enredaderas que podían estrangular a un hombre dormido. Se convirtió en padre sin saber cómo serlo, inventando juegos y palabras para calmar los llantos nocturnos cuando la pequeña se despertaba llamando a su madre, a la que solo recordaba como un olor dulce en algún rincón de su mente. Al amanecer de aquel día, Esteban estaba afilando la lanza que usaba para pescar, sentado sobre un tocón. El sol apenas filtraba su luz a través de la bóveda de hojas gigantes. Tenía una sensación incómoda detrás de la nuca, como un cosquilleo de electricidad que no era nuevo. A veces la selva susurra cuando algo camina sobre ella, cuando algo respira lo mismo que tú. Dejó la lanza a un lado,
Tomó el rifle de impulsos que descansaba envuelto en un manto de hojas secas y se levantó sin hacer ruido. Escuchó a Lyra dentro de la cabaña, murmurando sus balbuceos mientras arrojaba piedras a un cuenco de agua. Cada sonido suyo le recordaba la promesa, la mujer que lo obligó a vivir. Y cada latido le repetía que tarde o temprano alguien vendría a buscar lo que se había llevado. Avanzó sigiloso entre raíces retorcidas, apartando helechos que rozaban su rostro como tentáculos húmedos. El silbido de un pájaro se interrumpió bruscamente. Entonces la vio, una silueta de pie, recostada contra el tronco de un árbol ancestral, respirando como un animal herido, con un ojo apenas abierto y el otro oculto por un vendaje improvisado de cuero viejo. La lanza gravitatoria colgaba de su brazo, temblando como si pesara 1 tonelada. El cabello, antes trenzado y adornado con cuentas de plata, ahora era una maraña de hilos ennegrecidos y hojas muertas. Pero sus ojos, ese violeta imposible era inconfundible, incluso llenos de venas rotas por la fiebre. Esteban, susurró, y su voz rasgó cada capa de silencio de la selva. Él no supo si sentir alivio o terror. Levantó el rifle a la altura de su pecho, más por reflejo que por amenaza. El viento movió los pliegues de la capa desgarrada de la mujer, dejando ver cicatrices como raíces quemadas en su abdomen y clavícula. La tira, dijo él, y pronunciar su nombre le supo a hierro caliente en la lengua. Ella dio un paso. Sus pies descalzos se hundieron en la tierra húmeda, dejando huellas casi translúcidas por la sangre que brotaba de una herida mal cerrada en su muslo. ¿Pensaste que podías ocultarla para siempre? Su lanza chocó contra el tronco, dejando un hueco profundo cuando la clavó con un grito de furia contenida. Esteban apretó el arma, pero no disparó. Sentía en los nudillos el calor de la pequeña Lyra, su risa, sus primeros pasos. Sabía que no podía permitir que nada cambiara eso, ni siquiera la dueña de esa sangre, ni siquiera la dueña de su promesa. Está a salvo, dijo, con la voz apenas sostenida por el cansancio y la convicción. La risa de la tira fue un sollozo roto que se tragaron los árboles. Dio otro paso, pero su rodilla cedió. Esteban corrió a sostenerla antes de que se golpeara la cabeza con la raíz de una ceiba gigantesca. Sintió su piel helada, su cuerpo exhausto que aún ardía como un metal rojo por dentro. No la mereces, dijo ella, pegada a su oído mientras temblaba en sus brazos. Tú, humano, tú debiste huir y olvidarla. Ahora me odia a su madre. Esteban sintió el peso de su desesperación clavarse en la columna como un puñal. No dijo nada, solo la levantó en brazos, la sintió liviana como un fardo de piel y cicatrices. Caminó de vuelta a la cabaña mientras la lluvia empezaba a tamborilear sobre la selva, como una bendición que arrastraba la sangre hacia la tierra. En la puerta, Lyra los esperaba, de pie, sujetando un muñeco de trapo que Esteban le había hecho con retales de sus ropas viejas. Cuando la niña vio a la tira, su carita se iluminó de una forma que hizo temblar el corazón de ambos adultos. La tira, apenas consciente, alzó la mano hacia ella, tocó la cabecita suave de Lyra y soltó un sollozo tan débil como un susurro, «Mamá». Y mientras la tormenta envolvía la cabaña, Esteban entendió que ni la selva ni las promesas serían suficientes para retener a la muerte que venía detrás de ellos. Pero ese día no permitiría que se la llevara. No todavía. La tira despertó envuelta en un sudor ácido, mezclado con el aroma del humo que se colaba por las rendijas de la cabaña. Las brasas mantenían la habitación tibia, pero su cuerpo temblaba igual que cuando la abandonaron en aquel altar. Abrió los ojos con un espasmo de terror y sintió que algo pequeño, suave, se movía pegado a su costado. Lyra, con sus ojos inmensos y violetas, jugaba con una trenza rota de su cabello. Murmuraba palabras incompletas, un idioma infantil que la tira no reconocía, mezclado con balbuceos humanos. Cada sonido era una daga que le recordaba cuánto tiempo había perdido. Giró la cabeza con un gemido de furia ahogada y vio a Esteban de pie, apoyado en la puerta de la cabaña. Tenía las manos vendadas y el rifle descansando en el suelo junto a él, como si fuera un perro fiel que aguardaba órdenes de ataque. El silencio entre los dos era denso, cargado de palabras sin pronunciar. Finalmente, ella habló, su voz crujiente como hojas secas. ¿Me la arrebataste para hacerla humana? Escupió la pregunta como veneno, sin apartar la vista de Lyra, que ahora imitaba un rugido suave, jugando a ser fiera. Esteban suspiró, el pecho se le hundió como si llevara un tonel de hierro colgado de las costillas. La salvé de morir. La salvé de ser trofeo de guerra o experimento de laboratorio. Aquí vive, respira, ríe. Aquí es libre. La tira soltó una carcajada ronca, rota, que hizo llorar a Lyra de susto. La niña se escondió detrás de la manta,
los ojos asustados saltando de su madre a su padre adoptivo. Libre. Eres tan ingenuo, humano. Libre no existe para ella. La buscarán mientras tenga su sangre, mientras respire, mientras camine. Ellos no se detendrán. Tú tampoco debiste detenerte. Debiste dejarme morir. Esteban avanzó hasta ella, se arrodilló sin miedo a la lanza gravitatoria que aún descansaba junto a la cama improvisada. Sus ojos grises brillaron con una furia tranquila, la misma que lo sostuvo aquella noche entre ruinas y fuego. No me arrepiento. Ni un día. Ni un segundo. No tengo a nadie más que a ella. No tengo nada más que a ella. Si debo morir, moriré. Si debo matar, mataré. Pero no la entregaré. Ni siquiera a ti. La tira sintió el sabor salado de sus lágrimas rodar por su garganta. Quiso odiarlo con toda su sangre real, con todo su linaje de reinas guerreras que jamás suplicaron. Pero no pudo, porque cada grieta en su cuerpo le recordaba que, sin él, Lira sería polvo en una fosa anónima. Afuera, la lluvia se convirtió en aguacero. Los truenos retumbaron tan cerca que la tierra vibró bajo la cama de pieles. Lira, asustada, se lanzó a los brazos de su madre. Por primera vez desde que abrió los ojos en esa selva maldita, la tira sintió el peso tibio de su hija y lo abrazó, temblando, oliendo su cabello como si pudiera absorberla de nuevo en su vientre. Esteban observó en silencio, clavando las uñas en su palma para no derrumbarse. No era momento para ternura ni perdón. Sabía que esa tregua se rompería tan pronto ella pudiera ponerse de pie. Sabía que la tormenta adentro era más peligrosa que la que rugía afuera. La tira, con Lira pegada a su pecho, levantó la mirada. Sus ojos, antes fríos como jade pulido, se entrecerraron con la chispa de algo viejo, indomable. Escúchame, humano. Si de verdad quieres protegerla, tendrás que convertirte en algo más que esto. Tendrás que aprender a matar como uno de los míos. Tendrás que renunciar a tu miedo. Tendrás que romper tu alma. Esteban sostuvo su mirada sin temblar. Y por primera vez, la tira vio lo que había pasado por alto todo ese año. El fuego de un hombre común convertido en bestia para que una niña pudiera reír. Entonces la tormenta hizo volar la puerta de la cabaña de un golpe brutal. Una ráfaga de viento y hojas muertas se tragó el calor del refugio. La tira reaccionó primero, colocó a Lira detrás de ella, agarró la lanza y gruñó como loba acorralada. Esteban levantó su rifle, sintiendo la madera vieja del piso crujir bajo sus botas mientras daba un paso adelante, al lado de la madre de su hija. Entre ambos, entre el odio y la lealtad, se levantó un muro de carne y metal dispuesto a devorar la selva misma si era necesario. Y en la penumbra de la lluvia, la silueta de un centinela de hierro se dibujó, brillando con su ojo rojo encendido, buscando la sangre que juraron proteger. La criatura de metal emergió de la cortina de lluvia como un coloso parido por la tormenta. Su armadura viva chisporroteaba bajo el aguacero, destilando un vapor denso que olía a ozono quemado y grasa antigua. Cada paso que daba hundía sus patas hidráulicas en la tierra blanda de la selva, haciendo vibrar hasta los huesos de Esteban y la tira. Dentro de la cabaña, Lira lloraba en silencio, tapándose la boca con las manos como Esteban le había enseñado cada noche cuando le contaba que los fantasmas de la ciudadela aún la buscaban. Hoy el fantasma tenía forma de guardián mecánico, de juez sin alma que había seguido su rastro a través de la jungla que respiraba. Esteban tensó la correa de su rifle. Sabía que un disparo certero en el sensor central bastaba para dejarlo ciego, pero no estaba seguro de poder acercarse tanto sin que la bestia lo partiera en dos. A su lado, la tira sostenía su lanza con ambas manos, sus músculos tensos, el brazo vendado retorciéndose por el dolor de la herida aún abierta. Sus ojos violetas brillaban como carbones húmedos, vacíos de toda duda. El centinela avanzó un paso más y la voz sintética, esa voz que tanto odiaba Esteban, retumbó dentro de su cráneo como un trueno. Entrega a la portadora de la sangre pura y serás perdonado. Resiste y tu anulación será inmediata. Ni la tira ni Esteban contestaron. Se movieron a la vez. Ella giró sobre su pie bueno, lanzó su lanza con una precisión letal que rasgó un trozo de la coraza lateral. Esteban se lanzó hacia la derecha, rodó sobre el barro y disparó 3 veces directo a las válvulas que impulsaban las patas traseras del monstruo. El estruendo fue un rugido mecánico que ahogó la lluvia por un segundo. El centinela giró su torso a una velocidad inhumana, barriendo la lanza con un brazo articulado y lanzando un chorro de vapor presurizado hacia la tira. La mujer saltó hacia atrás, rodó entre raíces expuestas y emergió con una piedra afilada en mano, lista para lanzarse de nuevo como una pantera. Esteban se incorporó, sintiendo un ardor punzante en el hombro,
Una esquirla le había desgarrado la chaqueta y parte de la carne. No importaba. Ajustó la mira del rifle y apuntó al sensor central, justo cuando el centinela levantaba un brazo pesado como una viga para aplastar el techo de la cabaña. La tira, la niña. Gritó con la voz rota de terror. Ella entendió sin verlo. Se impulsó como un relámpago hacia la entrada, empujó a Lyra dentro de un escondite cavado en la tierra bajo la cama de pieles, la cubrió con un manto de hojas y selló la trampilla improvisada con una roca. El sonido sordo del puño de metal golpeando la cabaña la sacudió como un terremoto. Un trozo de techo se desplomó, rozó la espalda de la tira y la obligó a morderse el labio para no gritar. Desde el otro lado de la ruina, Esteban ya no veía a su hija ni a la tira, solo veía el ojo rojo del monstruo cargándose con un resplandor venenoso. Corrió directo a la boca del infierno, saltó sobre un madero partido y disparó sin mirar atrás. Las balas de plasma perforaron la coraza frontal, el ojo estalló en una lluvia de chispas que iluminaron su rostro cubierto de barro y sudor. El centinela, ahora ciego, giró su brazo como una cuchilla errática, destrozando columnas y parte de la pared de la cabaña. La tira emergió de entre tablones partidos, jadeando, con un corte en la ceja que sangraba sobre su ojo. Se lanzó contra la espalda del monstruo, subió por las válvulas expuestas como si escalara un árbol maldito y hundió la piedra afilada en la base del núcleo energético. Un silbido agudo llenó el aire, seguido de una explosión sorda que lanzó a la tira por los aires. Esteban la vio caer entre lianas y raíces, rodar cuesta abajo y quedar inmóvil. El centinela se sacudió con espasmos, sus patas se hundieron una última vez antes de colapsar sobre sus propios hierros, convertido en una montaña de chatarra humeante. Con un gemido de agotamiento, Esteban soltó el rifle, cayó de rodillas sobre la tierra empapada y respiró el silencio roto solo por la lluvia y su corazón, que parecía un tambor de guerra dentro de su pecho. Se arrastró hacia los restos de la cabaña, apartó la roca y sacó a Lyra, empapada, temblando, viva. La abrazó, sintió sus manitas calientes en su cuello, y por primera vez en mucho tiempo dejó que un sollozo naciera sin vergüenza. A pocos metros, la tira abrió un ojo entre la neblina de su propia sangre y sonrió apenas, reconociendo la bestia en la que él se había convertido por su hija. Ella, que siempre se creyó invencible, ahora sabía que no estaba sola para defender a Lyra del universo. Y mientras la tormenta arrastraba los restos de su antigua casa, Esteban y la tira, maltrechos, respiraron la verdad cruel y hermosa, juntos eran la última muralla. Y la lucha apenas comenzaba. La selva despertó hecha ruinas a su alrededor. El centinela yacía inerte como un dios decapitado, derramando humo negro que se colaba entre lianas partidas. El suelo estaba regado de fragmentos de metal y filamentos chisporroteando, testigos mudos de que ni la jungla viva ni los humanos eran presa fácil. Esteban se apoyó en el tronco caído de un árbol milenario. Tenía el brazo izquierdo inmóvil, colgando como un trapo, y la herida del hombro supuraba a través de un vendaje improvisado. Mantenía a Lyra abrazada a su cintura, respirando su calor para no recordar el frío de la muerte que había rozado su espalda. A su lado, la tira luchaba por levantarse. Cada músculo le gritaba que volviera a dormir, que dejara que el dolor la devorara sin resistencia. Pero escuchaba la respiración de su hija y eso la mantenía anclada a este mundo. Apoyó una rodilla en la tierra húmeda, se impulsó como un animal herido y se dejó caer junto a Esteban. Se quedaron así, hombro con hombro, respirando el silencio. Ninguno podía mirarse de frente. Ella le debía la vida. Él también. Y la deuda era un veneno que quemaba la lengua. No podemos quedarnos. Su voz apenas se oyó, rasgada y ronca. Más vendrán. Este rastro de metal quemado es como una bengala para los sabuesos de hierro. Esteban asintió con un gruñido. Sabía que tenía razón. Mientras Lyra dormía vencida por el cansancio en su regazo, él repasaba cada herramienta que podría salvarles la vida: 2 cuchillos de sílex, un arco rudimentario con 6 flechas de puntas de hueso, una vieja pistola de impulsos que apenas disparaba un par de veces antes de sobrecalentarse. No era suficiente para enfrentar un enjambre de centinelas ni patrullas de caza. Alzó la vista y encontró los ojos de la tira, unos ojos que conocían la muerte, la traición y la victoria. Ella lo entendió sin palabras. Se inclinó hacia él, cubrió la mano de Esteban con la suya y por primera vez en un año, su contacto no fue una amenaza. Fue un pacto. Necesitas dormir. Yo vigilaré. No me atrevo a cerrar los ojos. Se rió, una carcajada baja que se quebró en un gemido de dolor. Si cierro los ojos, veo a esa maldita máquina, veo a más. Ella se inclinó sobre él,
más cerca de lo que había estado desde que su lanza casi le abrió el pecho cuando se reencontraron. Sus labios rozaron su frente. No fue un beso de amor ni de deseo. Fue la bendición fría y realista de una madre guerrera que comprendía que el único modo de proteger era rendirse un momento al cansancio. Duérmete. Si vienen, los partiré antes de que te despiertes. Esteban soltó una risa seca. Entre la fiebre y la sangre que lo mareaba, sus párpados pesaban toneladas. Quiso decir algo, preguntarle si aún lo odiaba, si aún lo veía como un ladrón de su hija. Pero el sueño lo arrastró como una ola tibia, ahogando cada pregunta. La tira lo sostuvo contra su costado, sintiendo su calor mezclado con la respiración suave de Lira. Afuera, la selva se calmó un instante, como si entendiera que bajo ese árbol caído se gestaba algo feroz. No un hombre, no una madre, no una niña, sino una familia temible, que no volvería a huir sin mostrar los dientes. Cuando la noche cayó, la tira escuchó el susurro de pasos lejanos, el murmullo de metal rozando hojas. Sabía que no eran animales. La cacería reiniciaba, con más rabia. Tomó la lanza caída, se levantó, dejó que Esteban y Lira siguieran durmiendo entre raíces y tierra caliente. Se adelantó entre sombras, respirando el hedor agrio de los centinelas que rondaban como lobos con corazas. Cada músculo de su espalda vibraba de fiebre, pero la furia la mantenía erguida. Esta vez no pelearía por su reino perdido, ni por la gloria de su clan extinto. Pelearía por la risa de su hija y por el único humano que tuvo el coraje de robar a la muerte un pedazo de futuro. Sus ojos violetas se encendieron como brasas cuando vio la primera silueta de acero abrirse paso entre los helechos. Y supo, con una certeza de fiera salvaje, que nada volvería a tocar a su familia sin morder primero su lanza. El primer rayo de sol rompió la neblina de la selva, tiñendo de oro el humo que aún flotaba alrededor de los restos del centinela abatido. Entre raíces húmedas y hojas vivas que susurraban con el viento, la tira emergió de entre la penumbra, cubierta de sudor, barro y sangre que no era toda suya. Su lanza goteaba un fluido negro, espeso, que se evaporaba al tocar la tierra como si la misma jungla lo rechazara. A su espalda, la sombra de otro guardián mecánico yacía destruida, abierto como una flor de hierro retorcido. No había tenido piedad. No había dejado que sus gritos metálicos alertaran a la manada que acechaba más allá de la frontera de la espesura. Volvió al claro donde la familia improvisada aguardaba. Esteban estaba sentado contra un tronco, la camisa empapada de sudor, la herida del hombro cerrada a la fuerza con tiras de cuero que la tira misma había amarrado mientras él dormía como un niño exhausto. Lira gateaba sobre sus rodillas, dando palmadas a su pecho, sin entender que su padre humano apenas podía sostenerse en pie. Cuando la vio, Esteban forzó una sonrisa que se quebró en un espasmo de dolor. La tira se arrodilló junto a él y le limpió la frente con la parte menos sucia de su capa. Él intentó tomarle la mano, y ella, sin fingir orgullo, dejó que lo hiciera. ¿Vivos?, preguntó él con un hilo de voz. Más que nunca respondió ella, mirándolo sin la sombra de odio que lo había perseguido durante un año. Esteban cerró los ojos, sintiendo por primera vez que no debía huir. Su mente, siempre en guardia, aceptó la posibilidad de quedarse, de plantar raíces profundas como los árboles milenarios que los habían protegido. La tira giró la cabeza hacia la niña, que reía ajena a la muerte, a la sangre, a la guerra. Una carcajada pura que partía el aire como un canto sagrado. Fue entonces cuando supo que no volvería a caminar sola. El linaje de su clan extinto ahora vivía en la risa de esa pequeña y en el corazón testarudo de un humano que jamás renunció a protegerla. Acarició la mejilla de Esteban con dedos firmes, curtidos por la lanza, suaves solo para él. Quédate aquí. Descansa. Yo limpiaré el resto de estos perros de hierro. Cuando regrese, construiremos algo mejor que esta choza podrida. Esteban negó con la cabeza, tosió y rió a la vez. No. Lo haremos juntos. No más dormir separados, no más cargarlo todo uno solo. Ni tú ni yo. Ella lo miró con una ternura feroz, como se mira a un guerrero caído que aún respira para volver a pelear. Se inclinó, rozó sus labios con los suyos, un beso breve, sin promesas de cuento, pero cargado con la certeza de que, después de todo, la muerte había perdido. Al anochecer, mientras el fuego crepitaba en un círculo de piedras nuevas, Lira dormía entre pieles frescas, abrazada a su muñeco de trapo. La tira, con su lanza a un lado, descansaba apoyada en el pecho vendado de Esteban. Él le contaba cómo soñaba ver crecer a Lira entre flores, no entre ruinas, cómo soñaba verla correr entre árboles, no entre ruinas de metal. Ella lo escuchaba sin interrumpir,
grabando cada palabra en un corazón que ya no pertenecía solo a su estirpe extinta. Cuando las brasas se apagaron, y la selva cantó su himno de grillos, supo que el miedo se había ido para siempre. En medio de esa jungla, sin reyes ni muros, sin altares ni centinelas, una madre guerrera, un humano terco y una niña de sangre real se durmieron sabiendo que el mundo, por fin, era suyo para reconstruirlo. Y aunque la guerra rugiera en otros rincones del universo, allí, entre raíces profundas y hojas vivas, reinaba la única victoria que importaba, la familia. Y así, al fin, la selva guardó su secreto. Y la risa de Lyra se convirtió en la melodía más poderosa que jamás se escuchó entre esas sombras.